Kita memiliki alasan masing-masing untuk memulai petualangan. Ada yang memulai karena patah hati, ada yang karena ingin menemukan jati diri, ada yang karena mencari rezeki, ada juga yang karena ingin melihat keindahan Ibu Pertiwi. Apapun itu, jadikan keinginanmu bertualang alasan untuk bergerak, jangan sampai tidak bergerak karena banyak alasan. Petualangan tidak membutuhkan kerumitan, cukup dirimu, niatan, serta waktu dan uang yang cukup. Hasil akhirnya takkan membuatmu rugi, karena petualangan adalah sesuatu yang takkan pernah habis untuk diceritakan.